mazeke uNeil Powers kwathiwa yena uzawunikwa indima yokuba yi-babysitter, uzawujonga iprogram ye-juniors, uzawufika ajonge into ze-logistics zokuhamba kwamaqela, ajonge laa nto kuthiwa i-recruitment, laa nto ukuba abadlali kwi-South Africa yokuba khangele into yoba udlala eThekwini, uyawulawula ke nengxowamali yokwenza zonke ezo zinto ezile bezithi mhlawumbi sinanayo sisondeze phaa kuye ukumncedisa kulaa ngxowamali. Kodwa ke siqine msinyane apho. Ewe, kukho le nto ye-Barbarians edlala this weekend, idlala ne-All Blacks 15. Abaninzi ke bathi noba i-Bok Invitational kuba ngamadoda alishumi elinesixhenxe nokwelaa qela eliqeqeshwa nguDobo, so yenza loo nto kube ngamadoda alishumi elinesibhozo abandakanyeka kuloo mdlalo lowo ne-All Blacks 15. eMzantsi Afrika ngiyathi uvile uba kugxothe oonondaba kwi-press zakhe. Lockdown Uthi uyamazi udokotela ngumnqolobi uzawushiya onongcothoza phaa kuba izintwana ze-under-19 academy zihambe no-Kevin Foot sele-under-20 yonyaka zayo ndiphethile ukuba lelinye neleblur phaa. Ngoku wathi akafuni namntu oshekayo ebaleni, funeka xa sigqile upractice loo ntwana oonondaba ubanika i-15 minutes phantsi xa kuqala yakhe isession okay kuthiwe gate wonke umntu wazowusheka yena amaqhinga wakhe. iFrance ke ayidlali kule weekend nezipringboks, idlala next weekend, kodwa kuyoyika into kokuba urasi uyawushiya unongothoza bakhe pha. Kaloku sistrongo thina kwicandelo lethu lokutola buhlekisele, uyayazi uba no view once siyamlanda kunyanzelekile. Ngasiya kumaJapan. eJapan ewe, uEddie Jones uthile wathi kodwa mnandi njengokusicela elikhulu, kodwa ke andiqinisekanga yena sitsho nje uba unethemba elingako xa ujonge ndizawuthi firepower, xa ujonge izixhobo urasi angena ngazo kweli qela. Nangona le ntwana unafika uZachary Posen efumana itshansi, eyona front ranker yakhe yancinci uba iqala umdlalo ovavanya, dlala kwiThomas Light, ifumana itshansi kodwa wathi uzayingqonga ngamadoda namafa kuba la front row uyambona uNantsika ukhona phaa u-Ox, ukhona uMalcolm Marx. Ngoku ke izawufikela noko esandleni ezidala, iingqondo ezindala laa ntwana. Yiyo esiyijongileyo kakhulu uba izawuhamba njani na kulo mdlalo wayo wokuqala. Kodwa ke urasi akajonganga uba yintwana ezawufika seyithatha iindawo zoowikhulu zotomiditoy, ujonge mhlawumbi na umbheke wendebe yehlabathi uba izihloko zibe njani na ngento isoloko zezixalela nje. Zonke uphangela apha kule mpelaveki sigqibezele nje ngenxa yobethwa Kule mpelaveki ndisekhefini mke umdlalo wamabhokobhoko neJapan yaba nguDlamini uMasodukwa, hamba ke nomkhonto omkhulu uDemohane United one uPetjack, ngabo abaxholo lo mdlalo lowo. Uphaa ngetume emva kwentsimbi yesithandathu ngomgqibelo imini ngomso ke leyo. Ayifana ne-ex yakho. Apho ezinye ke ezitholezileyo Scotland zihamba ne-USA. Uba ne-ex yakho. Ke ngoku kubekho laa mdlalo bathi mkhulu abantu bawo kodwa ndibone nix i-All Blacks ne-Ireland. I hope your breakup was not bad. Zonke wam ndiyathola mani, enkosi kakhulu ke kodwa masifinde sidibane kwiveki ezayo. Nkosi that Nkosi kumntu wonke. Siyabulela madoda. Yey, South Africa wonke ubengile comedy besuka kwi-20 kusasa nje kaba ziliqela ne-voice notes ezingenile basive batheni na abaphulaphula u-extra lo mntu lo. Hey, andisokona uqeqanisela lo usingenze wena kuzostudio yazi lo usenza nansika unjolo lokhu hayi fika hayi akhombe usindileyo iqhinya uthiko nokwethe matasha hayi bring this boy back next week please yo msanje aligeze le yo ndosi kodwa ngikhatha hayi ngifundela nobhuti angifundela nobhuti wadothi hayi jo hayi Master, akusekho need baniye babaphulaphuli selivile bayi-obituary nengoma kamafa. Uyageza lo mfana. Yo,
ngithatha mina lo nsika ngikubulule phi ngivulele office Njani kanti lokho manje usikazomame lapha kuthiwa akuvumelekanga nge-live ngidriver papa